zack, zack, drop. L O L. Dead inside. Mortal Kombat. Here we go. Playlist. Done. It's gonna be one, two, three. Whoop. Samstag, ja, wir haben Samstag. Mortal Kombat. Ah, here we go. Shut up. Genau. Dauert ewig. Wa? Gute Nacht. Prominence off. 20個だ。Oh, plus all. Got so many ideas. Was der Julian grad dut? Sehr fix. Halt. Am Fensterbrett oder so. Unterkanten. Verdammt noch mal. Was der Luca weh dut. Tja. Monster Energy oder Red Bull. Na, das dut er net. Geh meim Vater auf den Sack. Ah, mei. Was der Wolfgang jetzt treibt. Abbremsen, abbremsen! Der Werner. Oh. Ich glaub, der denkt grad so, do, jetzt geh ich bald davon. Keine Ahnung. Egal. Ich weiß gar net, was der Markus macht. Der Stani mit seinem Radl, Alter. Was war denn das? Das hat mich wach gemacht, Alter. Jetzt bin ich wach. Dankeschön, Stani. Herr Stanislav. Jetzt bin ich wach. Toll. Wunderbar. Alles gut, aber echt jetzt? Ich kann nicht schlafen, es ist Samstag. Du bist mit dem Radl da, aber du bist nicht mit dem Fahrzeug da. Das heißt jetzt auf gut Deutsch, nächste Woche hab ich einen Haufen Probleme. Ja, scheiß drauf. Nimm das Messer und schneid dir deine Scheißkehle durch einfach. Also ich. Kein Bock mehr aufs Leben. Wer kümmert sich schon um mich? Ich kümmere mich um euch. Wer kümmert sich um mich? Niemand. Also scheiß drauf. Die Kehle einfach durchgehauen. Ich hab keinen Bock mehr aufs Leben. Also ich bin innerlich einfach nur tot. Danke für nichts. Ich heb alles auf. Ich kümmere mich um euch. Es ist so, keine Ahnung. Wie der Penis reagiert. Der Schwallmoment, so reagiere ich mit euch und bin eigentlich sehr froh, dass ich euch hab, aber es gibt so Tage, danke für nichts, danke für gar nichts und ihr ruft auch nicht zurück. Ich kack ab, Alter, ich hab keinen Bock mehr aufs Leben. Macht euch mit eurem Albaner, was ihr macht oder wollt. Ich bin nichts mehr Besonderes. Ich muss ständig was Besonderes bei euch sein, oder? Schnauze voll. Danke für die Überlegung. Der alte Chef wird mir danken, weil er niemals gedacht hat, dass sowas funktioniert. Nee, er hätt schon gewusst, so ist nicht. Deswegen schreib ich an Stefan immer, weil das, was wir jetzt grad zur Zeit machen, interessiert keine Sau. Und wenn, dann ist normal üblich. Oder Stefan, der wundert sich dann, was wir da treiben, und egal. Ich hab einfach nur die Schnauze vom Leben voll. Du kannst die beste Freundin haben. Die dir nicht aushilft. Wo vorbeischaut. Langweilig. Dann kommt sie da aus Amerika und ist doch scheiß drauf. Meldet sich gar nicht mehr. Scheiß drauf. Ich bin jetzt auch weg. Good night, bye bye, have a nice time. Thank you very much for watching a little while. Da hilft kein einziger Spruch der Welt. Kein einziger. Round. Alex wird mir noch helfen, ja. One, fight. The battle and I are one. Round two, fight. Forget yourself. Boys World. Tschüss ab. Ganbarimasu. This is the end of you. Final. This is the end of you. Get over here! I grow tired of this. Aha. Get over here! Scorpion. I tried. Wins. Hello? Unbelievable. Sonya Blade. Watch out. Taking you down, Scorpion. Your training will not best me. Not my training. Okay. C'est dommage. Dame packt ihre Waffen aus. Was für eine Kacke. Neun Männer. Ist mir egal. Das ist fürchterlich, oder? Ganbarimasu. My skill. Round one. Fight. What the fuck? This is the end of you. This is your end. Get over here! Fatality. I'm not fucking around. Scorpion wins. Yuma LaTurn! Suffer in hell! Whoop! Good night. Oyasumi nasai. Such promise, wasted. My life ended through treachery. With fortitude, you could begin anew. Round one. Fight! Hello, I'm a toilet. You son of a bitch, I make the pause button, it doesn't matter. You fucking game. That's it. Rika? Mahalo? Shulei? What the fuck they thinking we are doing? Hey, Skrill. What's up? You okay? Azmazan room? Karate? Ich weiß schon. Ihr wisst besser. Geflügel, Fleischwurst? Oh mein Gott, was ist das denn? Den Wichsern zeigen wir's. Jawohl. Ich bin auf deiner Seite, kleine Maus. What the hell is going on in here? Shut the fuck up. Ich versuch immer noch das Paket aufzumachen. So ein mieser kleiner Wichser, Alter. Stück Scheiße, Alter. Ach so, da macht er mich einfach fertig. Ach, da schauen Leute zu. Unglaublich. Na gut. Kannst gewaschen, geriecht, wie auch immer. Deine Haare schon. Ach, egal. Krieg langsam Hass, Alter. Bist du bereit? Was ist das? Was ist das? Easy fatality, hold R2 and X. Round two. You son of a. Payback time! Oh, fuck you, God. Son of a god! Fight. Au. You no comparing, you know that? My seed are not fulfilled. Ja, klar doch. Mach deinen Scheiß, Alter. Verreck doch endlich. So schaut's aus. Gute Nacht. Finish him. Oh. Ach, egal. Du Hurensohn. Geh in die Tüte und schlaf ein. Wins. Und verbrenn. Scheiße. Cassie Cage. Beloved. Warum geht das nicht? Hoch, hoch, Dreieck, das ist Bullshit. Das funktioniert überhaupt nicht. Your end is near. You best keep your hands off it. Round one. Muss ich da R2 drücken oder so? Ach, Marie. The hell? This is the end of you. Nicht meine Liga. Round two. Fight. Not my league. She ducks? Oh, come on. No, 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 no. African, eh? Good night. Immer aufs Maul, was? Immer aufs Maul. You got a thing for punishment? Get up, get down. Okay. Na ja. Das Mädel muss ja auch mitreden. Final round. Fight. Komm her. Was am Schmusen? Cannot contain. Schmusi Time. Oh mein Gott. Und wie funktioniert? Schmusen, schmusen. Entschuldigung. Get over here! Schmusezeit. Schmusen. Oh gosh! I did it again. Oh, I'm so sorry. Jawohl. Ich glaub, die Arbeiter haben doch recht. Hast eine Girlfriend oder so und dann machst sie kaputt. Das ist nicht so gemeint. Hallo? Es ist nur sinnbildlich, oder? Oh oh. Johnny Cage. Scheiße. Nicht so gut. Listen to me, Hanzo. You talk too much. Na. Who are you? Everyone I ever met? Das Buch hast du niemals beendet. Vielleicht heute? Was würdet ihr tun, wenn Reptile da wär? Vollpfosten. Wow. Tschüssikowski. The cage cannot contain me. Just like old times. Wow. Hashtag you suck. Okay, I gotcha. Fight. There it is. The fuck, dude? This is the end of you. Final round. Fight. How am I doing? Finish him! Go to hell! Where I belong to be. Scorpion wins. We are suffering to hell together. Quan Chi. Okay. I don't care. Scorpion. You've deceived me for the last time. Are you certain of that? Round one. Fight. I grow tired of this. Round two. Fight. Correct. You've lost your sting. Nice one. Finish him. Like a drunk guy. All right. It's not working. Yeah, of course. Oh my God, it works! Good night. Oh my hell. It works. Yeah. Scorpion wins. Fatality. Long enough. Good night. Oh yeah. Bloody hell. Gomenasai. What the fuck? It works. You're an idiot. You're not even Bros. I give a fuck. That was fun. But it's always this guy. Why a shit? Can't it be the Freezer guy? A little hot under the collar? Hello again. Power of hellfire. Let's cool you off. Round one. Fight! My rage! Why I have to play him? Tausa, skip the fight. Want to play as somebody else. Like a girl? One player, tower. Single fight, towers. Ah, okay. The living tower stuff. You can't decide. You can't decide. Kronika, where's Kronika? Oh, shut the fuck up then. Is that her? Oh. Doesn't matter. No? Where's her? Oh, come on, dude. What the hell? Where's she? I can't aim her? Huh? She's not here? Kronika? Hello? Ah, this is not fair. Yeah, whatever. Hey, where's Kronika? Yeah, well. It's not fair. It's Kronika. Jax. Ta. Oh shit. Very hard. I tried. Tequila. You know that? Prepare yourself, Jackson Briggs. What? We're not. Oh, come on. Don't break up. It doesn't matter. Just make yourself. Friends anymore? Not for the next few minutes. Round one. Fight! It doesn't matter. He's mechanic and you are Chinese? I'll break your limbs by yourself. Need to get a pee? It's not myself, actually. Some alcohol. Thank you very much for having you guys. Ugh, just waked up. I'm still drunk. It's not fair. Whatever. I hate myself for that. You're perfectly fitting. She will hate you forever. Yep, she will. Because father or uncle, doesn't matter. You are so much dead. You're in a conflict now. You do not know. That song is so good. What's Carla doing? Oh, cracked. Okay. Hello. Hey, Carla. Lagging? With me? You're welcome. Don't be rude, squirrels. Tuesday, that day. Weakness? Well, zero. Weak and no girlfriend, 10. Read that. 頑張ります。 Da scheißt euch drauf. Verabschieden, junger Mann. Bitte! Ja, das wollen wir mal sehen. Dummschwätzer. Na komm schon, auf geht's. 15. Quatsch nicht so rum hier. Oh Gott, jetzt. Oh, shit. Finish him, Kang. Jax wins. You're going pitless. Fatality. A nice one. But I can't do it. You're just a little bit bleeding. Next! Extraterrestrial? Getting on my nerves. You're working with nothing. Round one. Fight. Drinking tequila, I'm sorry. Cry, Uncle. Round two. Doch geschissen. Somebody's getting whooped. Lütte. Da muss ich ja lachen. Spaß. Möchte gern. Finish him. Verpiss dich. All in a day's work. Jax wins. Tja. Den Scheiß geb ich mir nicht. Du und deine Freunde können einpacken. Das Maul halten. Du mieses Stück Scheiße. Du Cheater, du Elendiger. Ändert sich eh nichts. Refugee. Stück Scheiße. Auf geht's, du Hurensohn. Round one. Fight. Maschinending. Gotcha. Der Tiger entscheidet. Und du entscheidest. Vollidiot. Get some. Round two. Fight. Go yourself. Und jetzt gute Nacht. Tut's weh? Geh scheißen, Alter. Jax wins. Nice one. Thanks to you. 1967. Cuba Crisis. Shake legs. You a good shot, Briggs? You don't wanna know. Sure I do. Round one. Is it gay hood or something? Hood. Cry, uncle. Round two. Fight. What you got, punk? Some invitation or something, you holy shit, Gay Hood. Finish him. Gay Hood. Fuck off. I have daughters. Jax wins. Fatality. You live with this shit? I hope so. With a strong arm, okay. Earthrealm. God damn it. Widder. Major Briggs. Ja, ja. Tremor. Wird schwierig. Let us renew our acquaintance. Halt's Maul. Round one. Fight. Gute Nacht. What you got, punk? Cry, uncle. Round two. Fight. Somebody's getting whooped. Gotcha. Finish him. Jax. Halt das Maul. Fatality. Shut the fuck up. Just a second-rate Sonya. Just a second-rate Jerry. Rack off. Round one. Fight. Cry, uncle. Round two. Fight. work. Jax wins. Exactly. Oh, fuck yourself. Oh boy, you Jew. Borai Jew. Was wondering if you'd show up. Round one. Fight. Plenty where that came from. Round two. Fight. Finish him. All in a day's work. Jax wins. Good night. Sheeva. Tanya. Jackson Briggs. You want something, lady? Come, amuse me. Round one. What the fuck? Oh, what else? Fight. How you like that? What you got, punk? That's what I'm talking about. Get some! Round two. Fight. We're almost done. Final round. Fight! Somebody's getting whooped. Finish her. Jax wins. Fatality. I am here, fool. Round one, fight. You're gonna feel that for days. Round two, fight. Die, human. Finish him. Jax wins. Fatality.